Punya pengemis. Mari, aku juga mau tahu sampai di mana. Citra Yuda, Citra Gada, Citra Wirya, AP Aswatama, Macan Astina, Bantengnya Astina. Nggak ada kekuatan ngelawan Arjuna mah. Kalau dia lawan tenaga mah ya rasa we kudarona nggak bakal ada kekuatan. Ini mau dilawan sama akal aja mah. Ukal, ekor, jengkol ada musimnya. Kalau akal bapak nggak ada musimnya. Hah? Banyak namanya akal, mah kita kelaparan, akal banyak, duit banyak, akal lebih banyak lagi. Lagi punya demenan. Lagi kalau udah punya demenan mah akal udah sebakul. Segala pura-pura mancing lah. Macul lah ke kebun, mampir dulu. Lu mancing ini 2 hari nggak balik, ikan nggak dapat. Kayak ada katanya mau ngontrol kayu lah. Segala mau ngeliat kayu lah. Teno kayu lah sebab besok mau ditebang, karena malam ini kudu dilihat. Lu masa ngeliat kayu malam-malam? Hah? Akalnya emang banyak. Tukang pisang lah segala mau ngeliat pisang lah. Masa jam 11 malam ngeliat pisang? Boleh yang ngajarin. Lah pisang apaan 11 malam kalau iuran di kebun pengen dicatok ulang. Pisang malam-malam ya. Segala ngukur lah. Ngukur apa? Bawa ukuran kagak apa kagak, pulang mau pergi dari sore, pulang udah mau hampir siang. Orang gede ngukurnya. Itunya mah bukan orang sini, orang mana-mana. Nah, kalau teman perempuan lagunya banyak. Agung itu. Orang sana mah, orang Bojong Menteng yang punya sekolahan bispor. Iya. Danau. Kadang-kadang segala mau nyari menyan lah, mau apalah, 2 malam, tahu-taunya tiba mau nikah. Di rumah percaya aja. Hah? Yang di rumah percaya aja. Iya. Segala alasan mau dipanggil ini kita sama guru, guru lah dijelek-jelekin supaya pergi sama bini diizinin. Katanya mau ke rumah haji, ini mau ke rumah haji. Pergi haji jam 8, balik udah 4:30. Udah haji apa? Ngobrol lama. Hah? Ngobrol lama. Gitunya mama. Kadang-kadang lelaki bisa banyak lagu, bisa banyak lagak, jangan nyalain laki kita, katanya mata keranjang, kita jadi bini kudu introspeksi kira-kira udah bener apa belum kita ngelayaninnya. Sebab yang namanya perempuan diibaratkan perhiasan, memperhiasan. Tuh. Ini mah bagaimana laki mau betah di rumah, bini boro-boro sifatnya dandan yang rapi, kadang-kadang mandi kita nggak mau tidur sama laki. Apalagi kalau habis ngekebut ya. Mana habis ngekebut? Utang udah pada belum? Kan emang utang udah pada kendor sambungan mulu. Buat ngadepin laki. Gimana? Iya, bagaimana laki kagak mau? Sekalinya makin bedak, minak duyung. Duyung. Boleh ngeruang itu ya. Bedak talak. Bedak talak. Dah. Angel. Prabu Duryudana Raja Agung Negara Astina. Kudu angger yang ngadepin ini Arjuna maupun Astina. Bagaimana Ramawiku? Ini mah kudu dilawan pakai akal, jangan pakai tenaga. Maksud Ramawiku sekarang mah begini aja, Ger, seolah-olah. Nah itu orang ini tuh kayak nu sayur soun. Apa yang nyebut soun kudu diangetin sama daging kambing. Sukan Aceh itu. Maksud Ramawiku Daruna seolah-olah kita ngeleh, kita mau menyerahkan negara Amarta juga sekaligus ini negara Astina kita serahin sama Pandawa, kan kita minta penggantinya. Ya umpama nanti dia bisa nyari penggantinya, penggantinya buat tempat kita tinggal, guru kita yang nentuin. Di perbatasan negara Wirata ada hutan yang pengangker-angkernya hutan yang disebut hutan Alas Hamar. Bilangin Pandawa bisa ngebabat hutan Alas Hamar siang, siang kita pindah. Malam Alas Hamar di Kejatuhan, malam bagian kita pindah. Malam-malam ge. Itu memangnya hutan Alas Hamar bagaimana menurut Ramawiku Daruna? Umpama Pandawa mau ngebabat hutan Alas Hamar, sama aja dia nyari mati. Sebab hutan Alas Hamar manggil kadang-kadang gagah, juragah, jurengget. Begitu baru masuk aja, ya udah lemes. Alas Hamar. Hamar tuh. Saking manjurnya. Lagi rumputnya gue beda deh mah. Rumputnya dia beda. Beda. Apa man rumputnya? Rumputnya hitam nih mah. Orang-orang hijau hitam. Rumput Alas Hamar. Lah iya orang manjur. Hitam. Hitam dia mah. Saking apa panas mur. Iya. Nah. Apa dia mah? Rumputnya kepada anu pada nilep. Pada rintik rumput. Asal baru masuk juga datang ya. Dan Alas Hamar mah. Mertua. Siapa yang nyebut apa? Nah, itu lagi di belakang kok. Ya, kita. Sebetulnya melayangnya mah nggak rame, cuman kalau dia pulang ya hujan. Iya. Ingin rame nggak rame, ingin mual pulang. Bagus hujan, kalau nggak hujan udah habis ini. Boro-boronya nonton ini mah panjang kayaknya melengkung-melengkung. Iya. Yang nekuk-nekuk. Hah? Coba emang kalau udah nekuk resep apa kita ngeliatnya? Lah boro-boro senggak nekuk. Panggilin ah, boeng ada boeng. Boleh. Sebab yang nggak nyautin pasti nekuk. Sama Tirta yang dari Bandung. Tuh, ini orang Sunda kata dia Oyo. Loyo ya. Email. Ya, berarti nengkuk. Iya. Dia lagi mikirin harapan. Ami? Enggak melengkung dia mah kedinginan. Alhamdulillah malam ini mesin den ada 4. Panjang. Ada berapa lu? Hampir 50. Ada 25 kali 200. Berarti wayang ini kudu 8 juta mah dicadangin ya mah. Kalau di sana udah bolak-balik aja mau ngebayar. Ya mudah-mudahan bingung. Berdoa mudah-mudahan keluarga Bapak Haji Sanim biar pada sehat. Soal duit mah bisa dibilang nomor 2. Yang penting kita bisa kumpul. Yang penting kita pada berkah, kesenangannya usaha kita pada lancar. Ini Covid buru-buru pada bagi. Gimana? Ya gitunya mah biar katanya teman banyak ya. Tiba 70.000 mah dapat. Ya. Gak apa-apa, emang sama siapa sih? Emang sama siapa sih? Lagi ada yang ribut 70 katanya buat apa? Pakai salah. Siapa yang nyebut buat apa? Caranya yang gak nabu tiba dari sore melengkung di bawah. Itu mah katanya taruh 35 gitu. Kata mbok tadi mbok gue nyusil teh. Mbok makan ngomongnya langka dia dari zaman punya demenan orang Cikeas nih. Oh, ini si Awis. Ya udah modern sekarang mah. Si Awis rata tili. Emang udah kagak ada. Ya, udah meninggal. Makanya udah mati orang kebangetan, mbok mah kebangetan gagah. Orang dibuntang banting. Jadi ini ngomongin aparat, ngomongin si mbok. Nggak mengolong sama bini ongkos. Maksud Ramawi Kudarona, anggap aja umpama dia mau nebang hutan ala samar, ngebabat ala samar, dia tiba nyari mati. Lu dibacain ala samar mangger nyamuknya aja sama mobil bis yang ada di sini masih gedean nyamuk di ala samar. Tuh. Angger kenal kecoa. Ya paling yang kagak kenal mah itu doang, dia mah tunggeng. Kenal Ramawi Kunah. Kecoa yang ada di sini sama kebo yang ada di ala samar masih gedean kebo. Benar itu Pak. Namanya kehujanan. Kita nyayur soal kecoa. Kecoa mengkebok masih gedean kecoa angin di ala samar. Angger kenal kijing. Ini nih kijing rada susah nih. Kijing apaan Ramawi itu yang ada di rawa-rawa dulu mah. Yang asal kaki kita atau tangan kita mamak-mamak ada. Asal kita pegang jengil. Kalau Anggi emang belum pernah lihat kijing, nanya aja sama Ami. Kalau Ami mah paham sama kijing. Ami mah kenal sama kijing sebab di sana mah masih banyak rawan. Masih ada kali. Masih ada kali. Saya nanya. Asal kita tanyain kijing yang pergi mana? Oh, anu kaos kilo. Nah, iya. Sudah. Iya. Ini belum mendeng dia. Masa kijing kaos kilo? Jadi saya datang menemui Arjuna maupun Bratasena pura-pura menyerah Ramawi. Iya kan? Mangga tuh kalau gitu permisi. Rama. Gimana Kakang Prabu? Ya kakang nyerah biar tong sifatnya negara Amarta, negara Astina kakang serahkan. Di YouTube enggak. Cuman kalau bisa sebelum kakang bersama para Kurawa meninggalkan negara Amarta, cariin dulu tempat pindahnya. Asal tempat pindahnya udah ada, jangan lagi sifatnya siang malam kakang berangkat. Yang bener kakang Prabu, ya kakang gak bakal ingkar janji. Cuman kakang minta supaya Alasamer yang menjadi tempat pindahnya kakang Prabu. Ya baiklah, kalau gitu sekarang kita berangkat menuju Alasamer. Saya buat terang itu Alasamer. Maka Raiman cuman begini, umpama nanti ingkar janji ini udah gak mau musyawarah lagi, Kurawa bakal dipateni semuanya pada diri Bratasena. Ya percaya pada diri kakang ini. Mengaku kakang kalau permisi mari. Kakang Bratasena, kita menuju Alasamer. Kita buat terang sekarang juga Alasamer. Bagaimana dengan keluarga kita? Tidak usah kita minta izin langsung aja kita ke Alasamer. Siap, siap, siap. Awas kalau ingkar janji. Hei. Doanya di kota Batu, doanya di kota Batu. Negara Astina, kita ceritakan sampainya Arjuna maupun Bratasena di Alasamer. Ya inilah Alasamer, hutan yang angker, hutan yang sangat. Gak Kuasa. Kalau nggak salah ini teh hutan Alasamar Kakang Bratasena ya. Dia ini teh hutan sangar, hutan angker, makanya kelihatannya sepi begini. Asalan itu tujuh dekat. Binatang apa itu yang celek cekek? Kijing itu. Oh cacing? Iya. Ya, dia mah kijing mah temen itu yang bunyinya kelar kata ku. Wis, ini di YouTube gua mah. Berputus. Gitu. Iya. Mundur. Nanti Kakang Bratasenanya ngebuka duluan. Takutnya nanti terjadi apa-apa. Penguasa yang ada di Alasamar, Jin Buta Denawa para jejamin, aku Bratasena mohon izin bakal ngebabat ini hutan Alasamar, setuju atau syukur. Enggak setuju bakal dibabat pada diri aku Alasamar pada Bratasena. Bratasena menurut cerita. Separoh bisa dibabat. Kalau memang tenaga Bratasena lebih kuat dari 40 gajah, sehingga hutan Alasamar bisa dibabat. Kata Bratasena, kebetulan di tengah Alasamar nyatanya ada Aji Bandung yang lagi nangisin dia punya batu. Kebetulan itu teh batu penjelmaan dari bidadari Dewi Windardi. Nyatanya Aji Bandung disamperin pada Bratasena yang lagi nangisin batu. Dewi Windardi pacar kakang yang montok yang denoknya. Nggak sanggup rasanya kakang hidup di alam dunia tanpa hidup bersama diri nyai. Kakang kepengen nyai jadi batu, kakang juga kalau bisa menjadi batu. Aduh, mata nyai yang begitu bulat bening nyai, ketawa juga senyumnya manis, bibirnya tipis. Itu tawa, kalau ketawa pipi kempot. Zaman mah kempot jadi mah bekas kena penyakit kotor. Tuh, itu leher jenjang sampai kuat pada nakuk. Udah kayak leher boeng. Benar gaji kayak mah. Waduh, waduh. Is. Udah kayak habis makan tutut. Waduh. Ini punya siapa nyai? Oh, punya kakak. Di mana pohon kelapa? Apa itu di burung bubut? Di mana palanya? Apa itu di rambut? Mari kita naik. Jangan balik dulu nyai, pencer kita digorengin nasi dikit lagi. Dia udah ada baunya. Baunya udah ada, bagian ikan kambing nyampur. Enak ikan kambing dicampur sama air hujan. Hah? Wangi, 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 wangi. Sampainya Bratasena yang lihat ada baru. Orang waras, batu lagi dicium-cium, kayak gak ada perempuan yang ngirup batu. Apaan yang ngirup tibang batu? Siapa sampean? Aku Bratasena. Aku yang ngebabat ini Alasamar. Wah, siapa yang ngasih izin? Orang ada yang ngasih izin. Aku pengen sendiri. Kalau gitu hutan aku yang tadinya hutanku jadi hutan. Hah? Diri sampean bisa nerangin hutan, diri sampean juga bakal mati di tangan aku. Coba-coba, nggak coba kenapa? Pancamata. Sifatnya Aji Bandung bakal paribasa gunung kena pupuk Pancamata dia jadi mau hilangnya Aji Bandung masuk ke Garba Bratasena Satria gugurnya ini si Bandung nyamayatnya nggak ada man. Hilang begitu aja. Bima Bima jangan ganggu dia, jangan usir. Walau juti robinas malikinas silainas min syarri waswasil khannas minas minal jinnati wan nas. Bima gak ngaruh mah. Ngaruh bisa udah. Nih, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bima masih ada mah. Ada masih. Doa makan. Allahumma laka sumtu, Allahumma laka sumtu. Tulis. Doa makan itu iman. Ya baik, aku mau tahu sampai di mana tenaga diri sampai. Mau dicoba di baban ini utara sampai terus pada diri aku. Tunda Bima di sebelah utara, adanya Arjuna di sebelah selatan. Yang lagi bingung sebab di tengah hutan ada yang nanya, tapi orangnya nggak kelihatan. Kebetulan Wela Samar kedapat Raja Satria yang lebih gagah, lebih sakti, lebih kuat daripada dewa, juga menyerupai kekuatan kemanjuran dewa, sehingga gak bisa dilihat pada Arjuna, hanya ada suaranya. Kagetnya Arjuna. Arjuna, siapa sampean? Aku Dananjaya Arjuna. Arjuna, aku Citraniaga. Arjuna, aku Janaka Arjuna. Tapi ada suara tanpa ada rupa. Boleh diri sampean babat ini utara sama, tapi jangan diberikan kepada Kurawa, tapi tepatin pada Arjuna. Ya, mohon keadaan diri sampean bisa kelihatan supaya kita musyawarahnya enak. Baik Arjuna, baik, tenang. Tunjukkan wujud diri sampean yang sebenarnya. Aku Janaka. Aku Dananjaya. Bisa bertanya pada Arjuna, ada suara tanpa ada rupa. Apa sebabnya Arjuna bisa melihat keadaan diri aku? Sebab Arjuna punya sejarah dulu dari pendeta Wilau diberikan air Jayeng Katon. Air Jayeng Katon jangan lagi sifatnya makhluk yang kelihatan, kalipun makhluk jin buta denawa siluman, umpama diolesin air itu bisa kelihatan. Asal diolesin air dia langsung kelihatan. Apa yang licin? Oh, jadi karena aku punya minyak Jayeng Katon sehingga diri sampean bisa kelihatan. Boleh Arjuna ngebabat ini ala samar, tapi kudu ditempatin oleh Pandawa lima, jangan diserahkan pada para Kurawa. Dari apa sebab? Kalau Arjuna lihat masuk lebih ke dalam lagi di istana ada, jadi ala samar teh ada istana bangsa jin yang dikuasai oleh Prabu Yudhistira, nanti bakal diserahkan pada diri sampean. Istana yang lebih bagus daripada istana kayangan, istana yang lebih bagus daripada istana yang ada di alam dunia, dan sebab istana para jin. Yes, sesuai janji, aku nggak bakal mau menempati di istana. Janji Arjuna teh bakal diserahkan pada para Kurawa. Wah, ngumpul. Kalau gitu Arjuna memedruk, benar-benar keras kepala diri sampean. Tempatin atau diri sampean gak boleh. Ini kebaban ala samar, aku yang bakal bertindak, aku yang bakal jadi penghalang. Siapapun yang bakal jadi penghalang bakal dilawan pada diri aku. Wah, ngajakin gerah lagi dingin begini. Orang-orang Arjuna wayangnya hujan begini berhenti. Ini menjadi bukannya berhenti. Masih ayo aja diri sampai mentang-mentang lama ini ketagihan. Ini bukan soal ketagihan apa ibu kadus, mah kalau kita berhenti jam 1 malam paling gak 1:30. Ya, di hujan juga namanya usaha. Terbalik di belakang hujan. Mending aja kalau berhenti buru-buru nyarap. Ya penyarap ke daging kambing ngeboheng nggak makan. Memang tadi lagi mau pergi juga dipesan sama dia punya istri yang namanya Narsi. Kalau lo makan daging kambing ya mampus lo, kata dia gitu. Sama Acep ke dipesan, awas Ki jangan makan daging kambing. Kata dia, lo nggak makan daging kambing, gua makan apa? Makan atau tai. Dari belakang. Ya saya saksi. Orang bininya benci terus sama laki. Saya saksinya ya. Emang muka begitu kalau makan tai. Jangan diterusin. Ini kan di YouTube, bro. Ada juga tai bandeng. Bagaimana? Tetap aku bakal babat hutan ala Samade. Dilemparin pada Bambang Sengarjuna melayang saking comentar bakal jatuh di wending wesi, adanya di wending wesi. Nyatanya ada istrinya dewa yang menurut cerita dewa Temani 40 hari sekali merasa gak puas. Ya inilah Sang Dewi yang mimpi merasa gak puas pada dewa. Aduh, ada apa? Itu ngapa jadi nyokelin yang di bawah, kan perempuan pada jadi samping. Ya namanya orang begitu. Coba kemari dulu kan, kemari dulu. Sabar, emang orang. aja, pusing. Rumah tangga mah kita jangan suka nyebut-nyebut bercerai. Kata orang dulu teh ama pemali, terakhirnya apa? Nggak bercerai hidup, bercerai mati. Nggak bercerai orangnya, bercerai rezekinya, bercerai miliknya, jadi bangga, jadi belangsak selama-lamanya. Namanya rumah tangga mah kita pahit, manis, enak, nggak enak, mending kita makan aja udah. Iya, Gusti emang udah jodohnya Kanjeng Gusti, itu emang dari apa sebab segala minta bercerai. Habis promes di Betara Guru baliknya 40 hari sekali. Mana musim hujan. Pantasnya kalau balik tiap hari kita kayak orang lain, nonton bareng, kondangan bareng. Ini berbalik di Bang Betara, terkesona ini pergi lagi 40 hari baru balik lagi. Ini udah 20 hari Mbak. Nanti loas. Deh, apa yang loas? Habis kebangetan gak balik-balik. Nanti pada karata. Gusit, Gusti, Gusti tiba 40 hari sekali saya menjadi janda udah hampir 17 tahun. Lah itu mah masukinnya kayak bukannya nggak ada yang mau banyak zaman sekarang lelaki kalau lihat janda yang cakep, janda yang montok, paling juga kayak makan tiba ngarah makan, jarang yang pada benar-benar. Ini juga ada dari Lenteng Agung tukang trompet dalang bonang. Ada ya Oli. Nyamper asal malam minggu nyamper bawa martabak. Itu martabak kan kita mau beli 6.000 perak. Abang gulung. Jadi begitu. Lagi le. Ya orang-orang mau martabak Bangka yang 25.000, ini mau martabak yang biasa dijual di sekolahan. Ya, bocah. Orang-orang martabak Bangka ini martabak Bangka. Iya, Gusti. Nggak usah dibuka. Saya menajis kawin sama tukang trompet, bukan apa-apa, tukang trompet mah nggak boleh lihat lobang, asal ada lobang jadi tiup. Kurang tapi urus dia mah. Makanya asal pulang dari mana-mana itu mulut udah abu mulu. Orang kerjaan niup atuh deh. Orang kerjaannya niup. Kemarin masalah tiup teh kotok gitu. Ada lagi duda ngancongin saya, dia emang gak punya bini, tukang gong, simbo. Dia bawa malengok. Malengok dia marah goyang jajan dulu. Dia mah orangnya mah langka omongnya. Enggak ganjen dia orangnya, enggak ganjen. Iya emang ngelengo, cuman dia melung kalau ngojek dapat gocap, gocap habis di pangkalan buat main. Pulang rata-rata nggak bawa apa-apa, mau ngomongnya kagak ada. Iya dia mah. Kamu udah kapok. Kata kita kali yang namanya lelaki mau perempuan, orang dia mah kagak ngomong. Kayak orang masukin cincin. Lagi ribut pe tangan pakai kode, masukin cincinnya bukan gini. Taunya. Nggak tahu ini suruh masukin jarum. Dari pagi sampai subuh kagak masuk-masuk jarum benang. Ya orang udah ada kotok, orang-orang mah nggak ada aja yang pasir ditabrak. Kata dia mah kali jalanan ya giringan pasir. Atau sama nu tanjakan mulu. Lagi diasem komo terbalik sih. Sama dia mama mau bohong, kalau emang ladon dihajar terus. Udah punya pengaruh namanya dewe tuh. Boncengin Agus yang pendiam. Pesan aja diboncengin. Ini boncengin si Agus mau boro-boro apa? Emang mau jembatan belum boleh dilewatin. Emang dia muter. Atau maunya mah turun deh di jalan deh kagak ngikut juga. Setia dia itu. Setia apa kalau ribet? Mana naik motor pegangannya ke belakang. Itu kalau gua agak tidur mah mending tidur dia mah. Iya di dekat banget dari Rawa Sapi kemarin dia tidur. Ngomongin siapa Bang? Ngomongin si Agus. Yang asal komen di grup apa tahu bahasanya. Bingung lah. Yang bekas di bawah kalong wewe tuh. Si Agus. Besok mandi katanya nggak ngikut orang gak dibilangin. Jangan suka begitu, asal udah ditulis di grup berarti diajak. Nah kalau di grup nggak ada berarti dipilih. Mangga atumbang Arjuna di hadapan Dewi Kwanting Wesi. Ya inilah Dewi Kwanting Wesi. Siapa ini? Aku Dewi Uning Wesi, lelaki cakep amat. Busi. Pantas sekali punya lakinya begini, ini hujan kayak gini mau dikasih buat. Nyarapnya nggak boleh. Apalagi makan ikan kambing. Mbak, itu yang di belakang nggak salah Mbak deh. Ya saya jaga. Nggak punya anak, ada diatur di bawah bapaknya. Ini anaknya mah dua, yang satu kesamber gede. Dan sekata-katanya ini Mbak ini lagi teduh. Siapa sampean? Aku Arjuna. Udah punya istri apa belum? Dua istri aku. Ya gak pengen nambah lagi apa? Saya jadi istrinya ketiga. Umpama Arjuna mau biarin soal biaya nikah yang lainnya urusan saya. Arjuna mah jangan kerja apa-apa. Arjuna teleponnya apa? Samsung. Ya, Samsung mah murah, biar mau dibeliin sebos. Kapan aja Gusti punya laki, dan kalau solaknya tahu. Apa itu ban solak? Laki. Ini janda apa punya laki? Aku masih nengok janda beberapa hari masih anget. Mau atuh Arjuna. Ya kalau emang lengok sih mau. Tapi kalau punya laki aku nggak mau. Pramesti Batara Guru mendengar omongan Dewi Tunjung Malang yang punya istri yang lagi ngerayu Arjuna. Turun dari kayangan jagat Suralaya menemui Dewi Tunjung Malang ya Arjuna. Benar diri sampean tejan. Ya ampun kakak cerain saya mau kawin sama Arjuna. Arjuna mau diri sampean pada Dewi Tunjung Malang. Ya kalau memang itu istri yang Pramesti, Arjuna nggak bakal mau. Ya kalau memang Arjuna mau dibantu. Cuman bener tadi pada ucapan Praja Satria yang ribut pada Arjuna. Arjuna juga Pandawa lima harus nempatin itu ala samar. Sebab ala samar teh ada istana, ada tempat yang bagus. Ya kalau memangnya yang ngasih dia ditempatin nyatanya istana yang ada di Alasama. Cuman tikain Dewi Tunjung Malang batas sekarang Nyai Dewi Tunjung Malang. Ya saya yang diri sampean resmi jadi istrinya Arjuna Satria Penengah Pandawa. Bukan anak yang tinggal eyang, juga bukan istri yang tinggal suami, tapi eyang yang bakal tinggal anak. Udah resmi kita terjadi suami istri, ayo kita tidur. Lantar dulu, masih banyak tugas yang lain. Lagi Arjuna teh masih masuk golongan bangsa dewa, ibarat makan ibarat pakai, kalau belum 40 hari 40 malam mah belum dipakai. Iya, pantrangan itu. Jadi maksud kakang Arjuna menungguin 40 hari 40 malam. Ya tadi udah 320. Iya. Balik lagi 40 udah. Kalau menjadi berbalik 40 lagi. Tuh kata mau dibagaimana ini rezeki mah bangga. Nasib memang begitu. Nasib memang bangga. Kadang-kadang kita nggak mau dimadu dua, giliran kita kawin lagi sama yang lain, karena kita janda, dimadu tiga. Iya. Jodoh umur milik rezeki aturan yang maha kuasa Kanjeng Gusti. Udah jangan ngomong apa aja bang. Aku lagi Kalau gitu kakang permisi, kakang bakal menemui saudara-saudara kakang yang ada di Alasamar. Kabarnya ibu juga kakang Yudhistira Nakula Sadewa nyusul ke Alasamar. Tapi ingat kakang, kita teh udah laki bini, nanti udah 40 hari mau balik. Lah siap. Udah jangan segala mikirin duit. Biarin gak punya duit ke balik. Saya nggak butuh duit. Diusir mulu. Ya pan kakang teh lagi sih. Enggak, udah biarin. Kakang pengen motor sekupi apa enggak? Nanti saya beliin sakupi. Kali motornya gedean, nemek, nemek. Saya yang lahir. Motor ada yang memek. Bukan man yang gede. Semek. Ya kumek. Ya cemek. Ya apa aja banget. Kakang permisi Nyai bakal kembali lagi. Kalau gitu Dewi Tunjung Malang mah cakep rupanya aja, cakep bodinya aja. Iya, jadi ya. Tapi sifat mengge sifatnya sifat setan, mengge sifatnya rupa buta denawa. Kalau gitu bakal disumpah pada diri aku, diri sampean bakal jadi buta denawa, diri sampean bakal jadi jin setan atau gajah. Dewi Tunjung Malang nantinya bakal berubah menjadi Dewi Permoni, Raja Jin, Raja Setan, Raja Buta Denawa di Pasar Ganda Mayit. Kalau memang sumpah Pramesti Batara Guru. direkam diri gak berhenti. Padahal mah gak disuruh diri itu teh. Oh, dia itu. Oh, pinggangnya pegel. Pegel pinggang kaki. Ya inilah Arjuna berkumpul dengan dia punya saudara. Kebetulan Ki Lurah Semar Badranaya juga nawala hadir di alas Samar. Saudara kita nyusul ke berikut Ibu Kuti Yai. Beres ini utang berterang berapi. Kita babat Alas Samber cukup sampai di sini karena waktu menunjukkan pukul 4:30. Kami mohon dibukakan pintu maaf apabila ada kesalahan. Berkah selamat keluarga Bapak Haji Salim, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Amin. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari nilai taufik wal hidayah, tutup lorong si gotaka.